Jep. Veer gaon los, veer gaon los. Veer springe mit z'n alle. Veer gaon los. Dat regelke zinge veer ummer weer. Same mit ózze kwalle te verstein. En loupe polonaise mit alle luuj. En is dat dao, dan rukt de prins opnuuj. Jao, zoe mót 't zin, veer duke d'r weer in. Veer gaon los, veer gaon los, veer gaon los. Veer springe mit z'n alle. Veer gaon los. Veer gaon los, veer gaon los, veer gaon los. Veer springe mit z'n alle. Veer gaon los. En is de vastelaovend dan weer dao, dan geit de groeate prins weer fier veurop. En rope ózze luuj weer hel alaaf. Die drie daag die gedraag veer ós weer braaf. Jao, zoe mót 't zin, veer duke d'r weer in. Veer gaon los, veer gaon los, veer gaon los. Veer springe mit z'n alle. Veer gaon los. Veer gaon los, veer gaon los, veer gaon los. Veer springe mit z'n alle. Veer gaon los. Veer gaon los, veer gaon los, veer gaon los. Noe v'r 't toch euver Duitsland höbbe, dames en here, 't is ós ouch opgevalle det de lètste tied nog mer weinig Duits wuuert gekald hie in Limburg. Yes. Hallo, ich heiße Fred, gehe mit Anna in das Bett. Wir haben hier viel Spaß, ich mache Ananas. Kennst du den Boris Becker? Der fühlt sich nicht so lecker. Er hat sein beide Balle auf den Boden lassen fallen. Oze vastelaovesmotor dae blief drejje, jao, drejje en drejje. Oze vastelaovesmotor dae blief drejje, jao, drejje, drie daag aan ein stök. Geine tied óm stil te zitte, koekeloere. 't Allersjoenste det beleefs se hie op volle toere. Oze vastelaovesmotor dae blief drejje. Op de juuste weekend. Waat is 't heerlik óm dit ritme hie te hure. Ich sjakel op en neem gein gaas mier trök. Oze kilometerteller haet gein ure. Dae geit bie eder rundje rood van 't gelök. 't Flauwekul en 't lache hie mitein. Hölt ós aldaag same op de bein. Oze vastelaovesmotor dae blief drejje, jao, drejje en drejje. Oze vastelaovesmotor dae blief drejje, jao, drejje, drie daag. De laatste in de ring, de organiserend van vandaag, vastelaovesvereniging Steinebök oet Steenwijk, oppervok Ton Slijpen. Oze vastelaovesmotor dae blief drejje. Op de juuste leedje en gelök. En leef luuj, dao zeet geer wo v'r 't veur doon. Veur ós toekoms. En ich stóng vanmiddig bie óm te waan. En ich vroog aan häöm: "Vinjs se 't erg wen se dalik geine jeugdprins mie bis?" En hiel sjtillekes zag 'r: "Jao, ich vinj det hiel erg." Ich höb 'm allein nog ein aanbod gedaon. Doe kins toch ummer de groete prins van de Steinderbök waere. Dus doe höbs de meugelikheid óm det twieë kier te waere. Hartstikke good. En de organiserende vereiniging de Steinderbök. Geteikend door 't bestuur, Ramon Vlekken president, penningmeister Frits Dirks en ceremoniaris Paul Lene. Gegaeve te Stein, 26 november 2016. Op te zitte bie de veurzitter van Lieveke, Freddy Korsjes. En dan vraog ich uch tot slot ein geweldig groot applaus veur ózze nuje Gulden Hummeldrager 2016, Lieveke. Veer gaon nog ein nummerke make veur ós. En veer blieve hie op de bühne staon. Anita, die gaon det neet make. Die gaon gewoon speule veur ós. Veer zeen Spitse, nog ein nummer. Dan veur de Steinderbök op de bühne. Geef ze nog ein waanzinnig applaus. Veur deze fantastische organisatie. Dao kump weer get bie kieke. Jao, hie is 't nog ein nuuj etappe hie. Oké. Jónges, meidjes, veer gaon zinge. Veer zeen de keuning oet d'n eeuwige aard.